Onora decór bái bondú beggúnore ekkán kúckoborí fúna diya zaddiya, thaim zade fúrai giyói, yián zade añára bola duri hoóddiya. Hé etebar lamba gorí hono nohói. Tóile beggún uttú ekkán asé, fúni bolla buli sók tamanna loi boi táke, hé etebar zade baicca gorí hoóddi. Añára 5 din foijjonto mehénnot goijjí, zalta goijjí de. Añárar kulle amodoni óiye hodún? 207 lak 60 házar. 207 lak 60 házar. 207, na, 7 lak 60 házar. Eddúr de asé añára onorar mehénnot kucícor zoriya, onora beggúne yiánor ikká kéyal donor zoriya, añára Dhola Moittor mazé eddúr kamiyab óiyi. Yiánor mazé Allataala zeddúr diyé, Allah yiáttún aró de asé keéngori dibo ya. Keéngori de asé diyé de inor cúkuriya adai goittám. Añára de bói bói no farir. Hé etebare zedún maincé, murubbi ókkol, decór bái bondú ókkol, fuain gura, zedúne modot goijjé, ítarar de asé kosób kamanir mazé borkot douk. Allataala tamam asman, asmani zomine mosaibottú hefazot rakók. Gari gurar eksidentottú de asé hefazot rakók, tarár háyatore barái douk, tarár de asé acanok mout, mane mosaibottú de hefazot rakók. Eddúr gorí fari de eriya, hé etebare de asé, zeddúr Allataala añárare kamiyab goráiye, héddúror mazé añára beggúne de asé tarálla dua cúkuriya goijjum de eriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.